Ćao, što očekujete od ljeta ove godine? Probleme? Šta? Ništa specijalno. Očekujem da bude sunčano. Da će biti lijepo. Da idemo na žurke i da se odmaramo i malo učimo za fakultet. Od ljeta ne očekujem od nikog ništa. Nikad više. Imao sam bivšu curu, ja sam očekivao, sad ništa više očekujem od nikog. Što očekujete od ljeta 2023? Ne znam. Pa nemam neka očekivanja, ja to sebi sama nešto iskreiram. 2-3 puta u Tučepe ili recimo u Brela i dobro. Ako se mogne negdje, mogne, ako ne mogne nikom ništa. Penzioneri. Have fun in summer. Maybe travel in China. Ćao, što očekuješ od ljeta 2023? Ništa posebno. Mi smo iz Podgorice. Očekujemo da bude dobra sezona. U svakom smislu. Pozdrav. Da bude lijepo. Sreću. Još nešto, planove neke ili imate? Ljubav. Ne znam, zaista, da će biti lijepo. Imate neke planove? Da. Lijepo. Gdje ćete provediti? Puno trkanja. Trkanja? Ja sam trkač, slobodno vrijeme. Reale staze i lijepljivih guma ako Bog da. Lijepo. Cool, I hope a lot of fun. What do we expect from summer this year? Finally good weather. Some traveling. Da bude toplo. Imate neke planove? Da idemo na more. To je najbolje. Imate neke planove? Vi ste. Kao i od 22. Ništa specijalno, šta, ljeto ko ljeto. Od ljeta ove godine očekujem da bebu. Bebu čekam? Da. Drago mi je. Hvala puno. Još nisam razradila, još sam u procesu razmišljanja. Još mi je daleko, iskreno ne planiram. Što očekujete od ljeta ove godine? I probably won't be here for the summertime, but what do I expect in terms of the people? I think it would be nice. People are enjoying the streets, a lot of peace obviously because there's a lot of peace here. And the sun shining. A lot of celebrations, festivities. Živim od dana do dana i šta život donese, tome se u suštini nadam. Najbolje kad ide spontano. Hvala. Puno zabave. Da će biti najbolje da sad iskreno. Isto. Imate neke planove? Izlaženje, stalno. I more. Da. Pa lijepo vrijeme za početak. Imate neke planove? A nije, more možda. 2023. Ove godine. Isto što i prošli. Imate neke planove? A ne. Sve najbolje moguće. Da bude bolje nego ikada. Malo more, Budvaj. Nespremni smo za to pitanje. U suštini ništa pretjerano specijalno, mislim, kako da kažem, ništa pretjerano različito nego prošle godine. Očekujem opet uzbudljivo ljeto, puno koncerata, puno sunca i to je to u suštini. Hvala vam. Da bude vruće. Na pripremama. Jel nešto trenirate? Da, plivanje. A, blago vama, lijepo. Volite više ljeto ili zimu? Ljeto. Da. Šta očekujete od ljeta? Od ljeta? Da. Čekujem da odem na ljetovanje. U Grčku dole ja vodim grupe te moje i tako radimo. Lijepo. 23. Ne znam, stvarno. Imate neke planove? Nemam ništa, slabo. Da se lijepo provedemo u Americi. O, srećan put. Hvala. Ništa specijalno, da ovako sve bude kao sada sve super. Bolje luč. Da. Joj, dijete moje, šta očekujem? Godišnji odmor, uživanja, šta je to? I opet rad, sve po starom. Sunčano, prijatno. Očekujem putovanja. Imate neke planove? Već? Imam neke putovanja. Iću malo negdje na odmor, na more, negdje tako. Malo na zapad. Uglavnom očekujem dobro. Znači svaki dan je novi dan zaseban. I bit će to dobro.
Samo da bude toplo. Da će biti dobro. Isto. Pa ništa, radim, idem na godišnji odmor, to je to. Ništa zanimljivo, ja se nadam. Nadate se da bude nezanimljivo? Pa ja se nadam. Jo! Očekujemo jako toplo ljeto, neki odmor, malo da odmorimo glavu od svih ovih negativnih situacija i tako. Dobar provod. Imate planove već? Pa nešto, da. Standardno planove. Standardno, da. More. Odmor. Godišnji odmor. Neko putovanje, još malo dodatno i to je to. Bravo, što očekujete od ljeta 2023? Pa ništa posebno, isto kao i sva druga ljeta. Da odem na more. Što je najbolje? Da bude lijepo. Imate li planove neke? Na more i tako to. Vi se provedete? Od ovog ljeta očekujem da će biti veoma dobro i da će biti puno stranaca u našem gradu koji nude vjerovatno nezaboravan provod. Pa, ići na bazene s drugarima i tako. Vrelina. Imate li još neka, planirali ste nešto? Na more ići. Ništa. Mi smo na akademiji do oktobra. Znači, učenje više. Učenje, škola, prvenstveno. Pa se najbolje, najljepše. Što očekujete od ljeta? Očekujem da će biti vruće. Ti šta Zbog čega? Pa ne znam, zbog sunca. Zbog posla. Zbog posla. Pa planiram da putujem dosta, nadam se u Grčkoj, tako nešto nadam se. Vrućinu. Veliku vrućinu. Da, tu uslov za sljedeću godinu na fakultetu, tako da. Jer ti imaš neka očekivanja? Ništa i neferentan totalno, ne znam. Ja sam nas našla pitati. Imate neke planove? Pa ne znam, nadamo se novom poslu, moru. I preseljenju, da. Sve najbolje. Biće vruće, koliko ja mislim. Molim? Što očekujete od ljeta ove godine? Da bude lepo, fino. Lijepo vrijeme. Imate neke planove? Ne. Sad ne. Što očekujemo? Od ljeta? Očekujemo da... Da će grad biti lijepo uređen, da će biti super provod u Banja Luci. Imate li nešto dodati? Pa očekujem da bi grad trebao da ne znam, sve ide na bolje što se tiče grada, a mislim da i malo se narod mijenja, da se prilagođavamo nekom evropskom standardu. Hello. Hello. What do you expect from summer this year? Nisam se sad. Što očekujete od ljeta ove godine? Lo mejor posible. Očekujemo da bude lijepo vrijeme, da se mora negdje otići na odmor i tako. A inače mi ovdje ne živimo, pa dođemo na kraće nego još. Ići ćemo za Venezuelu. I na Floridu, tako da posjetimo djecu, unuke. I to će da bude fantastično. Vjerujem, uživajte, zdravo, prijatno. Što očekujete od ljeta 2023?